Oes modd cael hyd ymlaen i cael naw ddysgwch yma. Hyd ymlaen, boys, please make your way to pitch number 9. Felly croeso i rownd yr 8 ola, cwpan blwyddyn 7 y Bechgyn. Ysgol Caerleon yn erbyn Dyffryn Aman. Y bêl mynd mlaen o ddwylo Caerleon, felly sgrym bydd i Dyffryn Aman. Felly cyfle nawr i Dyffryn Aman. Cymryd ddyn allan. Ceisio mewn rown, ond cystadlu'n syth. Mae Caerleon. Cic yn y trwy, ond dros yr yslys mae'n mynd, felly dyfarnwr wedi gael sgrym. It's like a tissue that can wipe the screen. There's dust all over it. Oes modd cael hyd ymlaen i cael naw ddysgwch yma. Hyd ymlaen to pitch number 9. Good Josie! Oh, I've just been commented in there with the mic off, for God's sake. Felly y sgôr nawr, 7 pwynt i ddim i Caerleon. Dyffryn Aman efo'r bêl yn ddwyr i Ganinen. Kick-os, mae cyfle nawr, unwaith yn agor
Ond y bel yn syth i ddwylo, ond y dyfarnwr yn dod nôl. Am kick-os. Bel yn mynd mlaen o ddwylo, Dyffryn Aman fe feidd. Sgrym fan hyn nawr, unwaith yn rhagor. Cic. Dyma ni cyfle yr ochr gamu. Tacl yn uchaf fel mantes yw i, ond na. Cais unwaith yr agor i Caerleon o dan y pist y tro yma. Y trosiad ddim yn llwyddiannus, felly y sgôr yn aros y 20 pwynt i ddim i Caerleon. Cic uchel fanna. A'r bel mynd mlaen o dwylo Dyffryn Aman. Felly cyfle nawr ar yr asgell. Unwaith yn rhagor i Caerleon. Cymorth da fanna. Mynd lawr yr ochr dywyll. A cais arall i Caerleon. Y hanner cynta perffaith i Caerleon. A'r cic yn ei dda, felly dyna hanner amser. Caerleon 19, Ysgol Dyffryn Aman dim. Gemma nesa yn y cysgod to become methods and acts in the girls' cup competition. Am 20 minutes o 20-5. Ar y cae chwech, pitch number 6, Dyffryn Aman a Haverfordwest. Ar y cae 7, pitch number 7, Glantard a Dyffryn Tard. Yn y blaen, yn y blitz ar cae 12, pitch 12, Tard y cae Cymrymni, ar cae 9, pitch number 9, Bromyrddin, Bryn Celynnog. Ac yn y bowler, in the bowl, Coed Cae yn erbyn finishing high ar cae 10, Bro Teifi a Bro FM ar cae 11. Yn y cyfle bowline y Bechgyn in the boys bowl competition, ar cae 1, pitch number 1, Beiddfaint on yr Ebrill, cae 2, pitch number 2, Brodyr, Gordon Ferwyn, cae 3, pitch number 3, Sylhari, Sylhennydd, Felly Dyffryn Aman sydd wedi ail dechrau. Yr ail hanner yn gêm gwpan. Rownd yr 8 ola. Caerleon sydd ar y blaen o 19 pwynt i ddim. Ac sydd ar y bel nawr. Ond kick-os i Dyffryn Aman. Cymryd yn gyflym, ond y dyfarnwr ddim yn hapus.
Yn cic rydd i'r penderfyniad nawr i Caerleon. Ceisio mynd am y pedwerydd gais. Tackle yn dod mewn ar yr 20, darlwytho da, unwaith yn ragor, a dyma'r cais. Pedwerydd cais y gêm i Caerleon. Tipyn o waith o flan, Dyffryn Aman nawr. Cais gwych a cymor da, ac yn rhoi Caerleon ar y blaen, y 24 pwynt i ddim, a'r trosiad i'w ddilyn. Right, get ready then, lads. Ollie, do you want to come on or not? Yeah, wait a minute. A trosiad yn llwyddiannus. Felly 26 pwynt i ddim. Cic ychydig unwaith yr agor. Move up, Blake, last man, Blake. A oes unrhyw fath o ymateb gan Dyffryn Aman fan hyn nawr. Come right, last man down. It's yours now. Blake, step up. Cic lawr y cae, dim byd mlaen, felly cic fydd i. Dros yr ysys mae Bale yn mynd, felly lein i Caerleon fydd i. Caerleon fydd yn taflu'r Bale i fewn fan hyn nawr. Felly, cyfle arall fan hyn lawr yr asgell. Un ddyn i Caerleon eto, a dyna ni. Cais arall i Caerleon, sydd yn sicrhau lle nhw yn y rownd gynderfynol y cwpan. Blake, coming off. Ollie Clem coming off. Rediad da a'r cyflymder ar yr asgell. Dim gobeith gan unrhyw un i ddal. Right, we have to get Jonesy off as well. Ollie, go outside half. Evan, come and have a rest for me. A Caerleon yn dîm sy'n sicr bydd angen gwylio allan amdano yn y rownd nesaf. Perfformiad arbennig o dda yn y gêm yma. Push up, Dan, last man. Dyffryn Aman sydd nawr ar y Bale. Tackle hwyr ac uchel. Ond dim mantes yn cael ei ware gan y ddyfarnwr. Amddiffyn da gan Caerleon lan fel llinell. Y Bale wedi mynd mlaen o ddwylo Dyffryn Aman, felly sgrym fydd i Caerleon. Sgrym nawr yn cael ei bwydo i fewn gan Caerleon. Maswr yn chwilio am y pas ffug ac ochr gan unwaith eto.
Keep it alive, oh! Dicko, come back! Dim cymorth, felly kick-os i Dyffryn Aman fydd e. Dim opsiynau gan Dyffryn Aman. Felly'n syth mewn i chwaraewr Caerleon oedd e. Dyffryn Aman o dan bwys yn fan hyn, ond rhyw ffordd yn dod allan o'r dacl. A fydd yn kick-osp nawr i Dyffryn Aman, tacl anghyfreithlon. Mantes arall gael ei ware, ddim yn ôl 10 metr. Felly a oes cais. Cais fan hyn nawr i Dyffryn Aman, gwaith gwych ar y bêl. Dal i fynd ma nhw. Chwilo am y llinell wenna. A dyna ni. Cais i Dyffryn Aman. Ond un tamed bach rhy hwyr nawr. Wedi methu. A dyma ni. Trwyddo i'r rownd gyn-derfynol fydd Caerleon ar ôl trechu Ysgol Dyffryn Aman 33 pwynt i 5.